All right, tibange chonchi. Kuza uthegula muona ti muli chani. Kulani muona ti amanduza. Ya, isabanga chonchi. Samabanga chonchi. Manguti ndibwerere. Maoption ngesizina zake zote. Trifonia mpinga njira anyamula 20 million malawi kwacha kuyenda mmisika yayi ndikuma agaira anthu osiyana amene akuchita ma business akuti kufuna kwatu kula amene wawa komabe mkatikati monse ndinaonanso ndithu kuti amayi ena ake ndithu sindikuzuzira thabwanji koma ndinaona kuti amayi amenewo ndalama ya Trifonia mpinga njira adayikana akuti hayi zimaopsa zimenezi nde anyway video imene muipeza nkati mzingoonera sinozoti lipachapatipati tiye mu June namba ni ndalama zinga namba ni 5,000 panopa zikuoneka bwanji mukayika mukagulitsa mwana kuti kampamba kanafika pati panopa mpamba wanga makhala 15,000 nde pomwepo kumanena kuti zothandiza ku school zikumachokaso pompo nde zikumatheka bwa zimatheka omwe tidapezecho chomwecho koma makhabe zovuta kuti tipeze ndalama yokuti tidyere pakhomo komanso tipangiza school andalama komwe timakapeza kuchepa kwanko timakasunga. Okay, uli iye chani ku Sochi Technical apa na iye 2026 lolugamba iye 3. Okay, chabwino pacha dzaka tichezinga 24 dzina nda Brenda Kisale ndi boyfriend boyfriend ayibo ndithu. Okay, alright, chabwino fuso la persona. Okay, chabwino Brenda, ine ndimazangoyendera kuno kunjuli kuno mafuna ndone azimayi ndachitsikana amene akupanga business komanso mafuna ndidziwe kuno kuti business yomukupangiranji mungopanga kuti makonda kubwera kunsika uzagulisa zinthu olo pali phindu limene mukupeza kuti phindulo limathandiza so inu nomwe ndiye ndaona kuti iwe ukuti phindu limene limachoka mu tomatomu limakuthandiza kuti upite ku school Sochi Technical kumene ukupanga study fashion and textile, is it? Yeah, so ukuthi ukakhala ku school koma yako ndamene amakhala pano koma business ndi yako. Okay, nde chifukwa kuti mwapita ku school ineyo zandisangalatsa kwambiri. I think imene mabwera kuno simayembekeza kuti ndipeza mwana wa school ndimaona ngati ndipeza azimayi okhaokha nde ndifuna ningokulimbikitsa kunena kuti ukakhala kuti iwewe kasuzithandiza pamafika stage ina yake mu moyo kuti makolo athu pena sangathe kuti thandiza kuti tipeze zimene tikufuna pa moyo wathu nde iweyo pawekha umayenera kudzipanga push mene ukuchitiramo ningokulimbikitsa kuti school imene ukupangayo usasiye a boyfriend akhale apo kumamaso patsogolo akhale mbali yacha ya school mkamaliza izakhale zadongosolo bwinobwino business iso osatani osasiya nde ndaona tomato wina uyu ndi wang'ono-ng'ono uyu ndi wamkulu-nkulu nde pamene pa mabayi yake akumayenda bwanji aba 200 aba 100 300 aba 150 200 uyo 300 uyo. Okay, so uyo ma 400 umaita kusankha munthu Amasankha mmodzi ndi 400 uyu ndi 400 kwacha. Okay, gule nawo mutiyezereko uyo kawa 2000 kwacha kuti naneso 2000 kuthandizireni kampamba eti ka school weti mutsegulira liti aba balivya chaka cha mawa ndalo wakale pa not this year. chifanya ni sikupita 2025 aba batufuna ndizipita ku ma attachments ukupangira kuti ma attachments sina base mabezi makuyangana ndikuyang'ana umayangana kuti ndimbo ndiyang'ana ku plantaya olokonkuno leo kapanda kuti suna bezi chimachitika china basi ife mawanga tinchulu athwe yosokasoka timatha kupeza ndalama munja mawangati anthu ena amasoka makondemu timatha kumene kutako mwina kumapita mmakondemu and kumene kutako timakhabe zovuta ifika timalipira komano kwinako sitimalipira koma osalipira usamapezera. Okay, so atela amene amakhala makonde amafuna kuti mudzilipira amafuna kuti alipire makuti uli apo matha kudula nsalu dress muno bwino imadula kusoka muno bwino kukusiyira ine nsalu ndisokera dress. Okay, chabwino. Ayi basi tiyezeni tomato kuti ife tiyendepo pano.
pacha customer asasankha yekha eni Hayi umthakusa. hayi zani basi follow yekha wakwana amene zakwana zingata 16 okay. Alright, tinaita ndani? Brenda Kisai. Alright, Brenda. Minimum 1400 imene tagulira tomato yo. Ukapita kunyumba ukakhale pansi ukaone kuti moyo wako upitirira bwanji. Tima yako ali kuti ali kunyumba? Oh, okay. Ndi imene apa uweruka nthawi yanji? Umaluka madzulo. Okay, chabwino. Tite ma details ako ndiye kuti chimwenewa atigayira. Okay. Koma ndizabweranso. So kuti 2025 yonse uli pakhomo upanga ma attachments. Ndi ndizabwera ndizaone kuti kodi bench ikuyenda bwanji. Kodi zithekadi zokuti sama fees zituluke mmenemu. Zabwino zonse ndikhoza kuhaga. Zabwino zonse. Nzika mwambe. Ndi mmene ndithu zikuyendera pano pa msika wa Njuli pamene Trifonia mpinga njira afika kumene ndithu akucheza ndi amayi amene awapeza amene akuchita malonda koma si amayi okha apatapezanso msungwana amene ndithu ali pa skulu ndipo cheza naye amugula tomato ndikumpatsa ndithu kangachepe kamene kathandize ndithu kuti kapititse patsogolo business yake. Pano tafika pa malo ena pamene pagulisidwa ndithu zakudya chipisi. Ndithu tiyeni timve kuti acheze ndi anthu amene wa motani. Muli bwanji? Tili bwino. Zina ndani paja? Tijaso zibabaso? All right. Business yanu mnayamba lita amayi Mary. Ndinayamba kale 1997. 1997? Ndinali ndizaka zochepa 16. Munayamba business yanji? Ndinayamba ya matemba. Ndiye ndinasiya ndinayamba nokena kwa tomato. Njoya tomato? Ndinayamba ndizipendero. The cake, yes. Ndikena kuno basi ndapenga malo kwa chairman. Ndati ni malo kuti tizingopangapo ndi chani? Ndi chipisi. Yetu ndiye ndimene anatikera malo wangu mapanga chipisi. Lezi maenda nditu? Pang'ono. Mwindiananga? Ndiana 7. Oyamba ndisaka zinga? Ali ndisaka 35. Ali babani? Wamkazi wa mwana? Wamkazi. Wachiwili? 197. Omaliza ndisaka zinga? 17. Ali ndisaka 7. Ali kusukulu stand 3. Okay. Muli babanja mwate? Malima tomato. Wodetsa kapena Timakaodesa. maodesa nthu abwera kuzaoda? Kumapita kulokutsika ubumbuzi. Oh, okay. Mene lili tsiku la lero. Tinene kuti zimene mwaoda mbatatesi, apandana pa saladi yapo, zopangira zikeje ngati mwaoda za ndalama zingati. Ndinaoda ndinango za mbatate sizokhazi osawerengera ndi ujeni kwa mbatate ndi mafuta. Ndinaoda ngati 380. 380,000. Ndani mukaphatikiza mafuta ndi zinazo. Mafuta ndi mbatate ndi zimene zonalowesa zimene Uyo ndi flour, eh? Flour. Izo maoda kuti za nkhuku. Maoda kumbumbuzi. Nzipalasiro zokha ndi mitu. Zimene ndi maota. Chifukwa chani mangootcha zipalapaso ndi mitu. Mpamba ukachepa timaoda zimene zikapezeka timaoda nkhuku imodzi nkupangira limodzi milisi. Koma anthu amagula ndithu zimayenda. Fandawo lizo ndi zambiri. Sitiya kuti mukuyembekeza ndi makasitoma abwera agula. Abwera agula. Pang'ono. Ayi ndithu. Ipera thokoza kuti tabwera takudziwani. Mangoyendera msikawo. Kungwalimbikisa azimayi amene amadzuka mamma. Amayamba nthawi yanji?
pena 6 koloko pena tikachedwa tikagwira ntchito zina timabwera 8 koloko 9 Madeire makhala timakhala tili pano kupatula lasangalero mapempha mpingo wanje. Chabwino. Okay. Tiyazeni chips mwike mpepa. Kumajango ngole. okay tichitentese Muti okay? Msadentese. okay Ndemasompenyano ndodani business yanu ikulowera kuti. business imasomphenya ndolera kuti pena umaona ngati kupita chisogolo koma sina nkaumati ukamagulisa siku lina upezeka kuti Ichi ndi chabwa? 15 ikusika pena iya uona kuti aenda masiku amenewo ukuona yakwera basi ndesi timaona masomphenya ine kuti tingane kuti koma apa ndiye tikuona ife kuti zitithekera hayi timangoona kuti bora chokudya cha siku limene tikutani tikupeza Muli ndi moika? eya Okay. Komano ana school? ana onse wamene tikunenawo ana 7 onse ali muzinchito 4 Mwaphunzitsa nditi? amalekeza form 4 koma kwina kamazipitiriza okha Mafunika choncho. Okay. Ndiye ana umawalimbikitsa bwanji. Nangasaona kuti inu mwati business mnayamba 1997. 97. Ndiye kuti mafizi onse ana achokera pa business yanu. watomato sindikaname kuti achokera apapayi Ndisinafike konthawi nayake mene mmati ndatopa za business zawo zolima zindingozisiya. sitinanenepo uli ndi china chochita ndiye kuti ukakhala kayi pakhomo ndiye nchifukwa timango alimbikisana kuti inuyo munazigwira ni ntchitozo muziphunzira sukulu mugwire ntchito ndiye kuti inuyo muna muzatigwira pangono tisapuma Chifukwa kuti tsiku lina ino simuzakhala ndi mphamvu zoyima pamenepo pamoto pakumaotchaso chips chete. Ndiye kuti timadalira ana aja kuti adzakugwireni dzanja. Okay, chabwino. Apa mwati ndi 1500. Ndipo titati tizalipirana mawa mwavomera. ndavomera simotero ndinu Mumapereka ngongole? ngongole ena amatenga ena ayi timakanisa Business yanu mumatengeraso ngongole inuyo? Alright, tilipira motere. tathokoza Ndeno manena kuti apo mmangoda zipalapaso ndi mitu. Mene mumuli ndrama yokwanira yokuti poti business imayendera season yeti. Ndiye kuti zimene zimasowekera zinazo mukaoda muonjezera. Ambuya akudaliseni chanuso akudaliseni zikomo kwambiri zikomo mayi amenewo akuchita business yogulitsa chipisi zigege ndi azinzawo ndiye ndithu amenewa awalimbikitsa ndithu kuti apitirize kuchita business yawo komanso aonesetse ndithu kuti sakugwa mkhayi chifukwa zimenezi ndi zimene ziwathandize kuwatukula pa business yawo pa banja pawo komanso pa moyo wawo. bwino. Business yanu muti makhala padeire munayamba liti kalekale lake mungakumbukire kalekale mwindia nanga indiana 12 kumaliza ndi zaka zingapi maliza nabadwa 2002 okay woyamba nabadwa 1975 ndi ali kuti ana amene wakoneka onsewo ndakuluakulu akuluakulu koma inu anazimira paokha nasandi mmodziyo ndini makhandi zizukulu zanga ndi business mupangirani basi kuzithandiza nthawi zambiri timati tikaphunzitsana timadalira kuti ine mphamvu zanga zikazatha ana aja azizandithandiza ndi ndikudabwa kuti woyamba muti anabadwa 1970 ya koma ano mukanayimabe pa benchi pa amafuna kuti ndisiye ndeni mauza kuti chonde mphamvu zanga sezenati ndikire nikayi chifukwa chokuti ana wali ndi kuthekera kokuthandizani amakhala kuti zosangalatsa
ndi ngati mpamba wa business amakuthandizani ndi anawo anandithandiza ndiwo nthawi imeneyo ndemaisesa kuti musaduke ndikaduka mukaduka mmauza kuti sangaduka ndamakonjezera amandionjezera alright ndasangala kuti ndacheza nanu Ili bwino kayi. tili bwino Sikomo. kabenchi kolemereratu Kolemerera business ikuyenda imene wezi. ndinu mayinda Ine maisudi. mayi Maisudi. maisuli okay maisuli business yanu munayamba liti Kale. chifukwa chani mmapanga business Nanga ndikakhala chete manjalende ndendije cha. Basi. Ana zidzukulu. Nte Zija cha. abambo aliko kunyumbako Abambo alipo nawo ngasi basi ngongo tambala pako. yeah Ndeto silikakhala otambalala nde palibe tu chabwino. inte zona Nde chifukwa ine ndimapezeka pano kuti ndipeze chakudya kunyumbako ndi mtala wangayo ndi zidzukulu tione chakudya. inu mayi osangalasa odyetsa nzibambo khala pakhomo ambuya kudaliseni kwambiri katungwe nkukankhana pamene bambo sakuthekera Bamboyo sali panchiro. Ndeto salikhale manjalende ndeti pangaya. Palibe chimene chingaende. uzanikhoni kuti mpamba wanu munayamba bwanji komanso mphenya business yanu ikulowera kuti Inetu business yanga ndikuiona kuti ninayamba kalekale ndicholinga chokuti munthu ukangokhala kapena kungodikira kaya bambo mmene anali pa ntchito iweyo kuti ukhalenso manjalende ndekuti palibe chingachiti chopake ndayamba ntchito ya bambo asanasiye ntchito cholinga choti ukazikavuta benchi ndi yanu yanga ndengati lalelo litingoti katundu ali pano ndi wa mpamba wa ndalama zingati kungoyerekeza kuti mangolowetsapo silimakhala nazo bizi kuti tiwerengese kuti mwakuti uma nanga mmadziwa bwanji timukuluza kapena mupanga profit basi ife ndimangoti bwana ndikudya kunyumba ndikatolera pang'ono bora kenaka kakasowa ukatole ubweretse apa tinene kuti business iyi ndi ya moyo wa tsiku ndi tsiku ndi tsiku moyo wa tsiku ndi tsiku kudya kwa tsiku ndi tsiku ndalama isamasowe yofuna kugula zinthu zapakhomo chabwino ndithu okay basi ife ndimangoyendera msikawu chabwino funa kudziwa kuti azimayi anzathu akutani mwina tingaphunzireponso nafe chabwino kukayambaso mwina akageni pena pake kukhala nako kuti tapitiriziranipo apapa osati inu mundigayira iyayi inuyo nomuona kuti kalamba ija ikudyetsa ndala kunyumba kuja ndi zidzukulu kodi atukuka amene ujayo teja ayi mwayankhula bwino tandipasani ndatukule awa business alright tipange chonchi kuza kutsegula muona kuti muli chani kulani muona kuti mwandiuza iya samapanga choncho samapanga chonchi mwakuti ndibwerere zimaopsatu zoterezi kumene mulawirako zimaopsa nanga sizina zake zoti umapezeka tu mdalitso wina usali wako umene kuti usi wanga ndithu zikomo kuyendera misika tikuchoka kwa vumbwe muna mapereka kwa azimayi alivesi aliyese 500,000 kuti athandizikire mabizinesi awo koma ndaona kuti inu mukhanga kuti muthumba muli bwino ndithu imene imandikwanira eti zikomo kwambiri zikomo paja tinacheza tiye tinabwerera uku mafuna kuti timve kuti business yanu imayenda bwanji yaposo imayenda bwanji ndi mwandizoti muli ndi ana koma ana amakuthandizani pang'ono mukhoza kulola kuti ndikuthandizeni okay muli 500,000 kwatamene pamene anawo sangathe kukwanitsa kuthandizani mukhoza kukaonjezera ndalama ndithudi
ine dzina langa ndine Mrs. Mpinganjira mmadzi simwadzi dzina langa ndili limene zikomo kwambiri zikomo menemo ndithu ndi mmene zikuyendera pano pa msika wa Njuli kumene Trifonia Mpinganjira akupitirira kufikira amayi amene akuchita business ndipo akuwathandizanso mu njira zosiyanasiyana. Okay, aminga umodzi aminga imodzi ndiyo. Okay, ya koma ine ndimakonda awa adomasi Akamafuta. ya ndifuna usanyika acha ndi ati awa osayika mmafuta Amene. ndi mmodzi ndi mabwa Ma 1000 uko 500. ndiye nikoni ala 2000 kwacho mmakaoda kuti Nimakaoda kumbulumbuzi pena kuthondwe pena sukulimbi. business nayamba liti Business nayamba 2017. ndi from 2017 kufika pano ikuyenda bwanji Business pano pasikuenda bwino chifukwa ya chilala chimene chagwachi. Ndiye tumati tikagulisa lipesa chokudya ndiye pano pasizikutheka kula sisowana mafinzi ku skulu sizikuyenda kuteko pano patikumendera kuti tibwereke pa munthu tikaode ndiye tikabwera tikugulisa tibwezerese mmatengera ngongole business yanu ngongole yake tuyongubwereka pa munthu kuti zandivuta tibwereke komano sitimatengera ngongole iyi ayi munayamba ndi mpamba ndiye imapezeka kuti ingosika chifukwa choti malinga ndi mavuto mmene akupezekera mmakomo monga ngati izizi nsomba izi mwakaoda kuti ndipo mwakaoda liti nsomba izizi ndakaoda ku mbulumbuzi zina ndinaoda lachisanu zina ndaoda lachiwiri pamba mmene munanyamula ukaoda zinayendera mazinga pamba mmene ndinatenga ukaoda inali 60,000 pabanja tili pabanja bambo amatani angokhala anali pantchito ndi inatha pano angokhala pepani ndithu ana alipo ana kumapendapendatu momwemo angofunika aphunzire basi chifukwa mwapanda kwaphunzitsa ndiye muzasamalatu mpaka kalekale eti chabwino ine ndimangoyendera azimayi amene ali m'misika ing'onoing'ono amene amadzuka daily mamawa kubwera ku msika kugulitsa kupeza kangachepe kuthandizira pakhomo mzimayi amafunika azipanga chonje kuti pamene bambo mkono mmodzi wafoka mzimayi athe kuwathandizira eti osati amunanga amangokhala ine ndizipita kwathu mukundisamala koma ndalimbikitsika nanu kwa okay so ndaikama umu mukangachepe koma ndi 500,000 mbuya kudalise imeneyi muthandizikire imene mukamakaoda nsomba mukaonjezere sindinaonepo usipa apa mukaonjezera usipa unadula iya koma tikaupeza kuzimatheka mukaode ambuya akutsogolereni pa bizinesi yanu zikomo kwambiri tikutero ndithu kuno ku msika wa Njuli mboma la Chiradzulu kumene ndithu Trifonia Mpinganjira akupitirira kufikira anthu amene akuchita business kunoko ku msika wa Njuli afikirapo amayi angapo amene ndithu wasiyira kangachepe kutinso athe kugwiritsa ntchito mwina potukula business yawo apa akuti akufuna afike gawo lina la msika uno ndiye ndithu inu mungokhala pamenepo kuonera Zodiac Television pamene ndithu tikupatsirani tsatane wa mmene iwowa akuyendera iwowa ndithu chachikulu akuti akungofuna kutukula business komanso umoyo wa amayi amene akuchita business. apa pa 100 kwacha dzina anu nda Teresa Mateyu makhala kuti kumakhala kulanga koma ndinabwerera ku Magani
Maganyota. Imalima ndi mwana wa kusukulu. Oh, amphunzira kuti. Aphunzira kwa Mhaswa na Ndamu. Form 2. Ah, okay. Anyway, ine dzina langa ndine Anabeta. Ndimangoyendera msikawu kuti ndione kuti azimayi anzanga kupanga zotani. Kungokusilirani kuti mmatha kudzuka mmamawa, kubwera pansika pano, kugulitsa. Pansi popaliya? Zomwezo. Tona? Oh, okay. Ndiye ndifuna ndikuthandizeni kweni business kuti ithe kupita pasogolo. Kuti mwina malo mongopanga zigumu zokhazi mungati sokuphika mandasi pambalipa, mungati somwina kupanga kasamusa pambalipa. Sichonje? Mulizokwanira amenemo. Ambuya akudaliseni. Tikutero ndithu kuti Trifonia Mpinganjira akupitirira kuyenda ndi kufikira amayi amene akuchita business pa msika umene wa Njuli mu boma la Chiradzulu. Ndipo pano ayima pa amayi amene akugulitsa mangowa. Ndamanika kuti tikamupeze. Chifukwa cha nthawi yanga kukhangati yandithera, ndinabwera kuti ndizangokuonani mu msika muno. Komanso ndikuthandizeni ndikandalama kochepa kuti business yanu ipite pasogolo. Ine monga nzimayi zanu ndikufunirani zabwino zonse mukamapanga business. Koma business imafunira kuyikapo chidwi. Osati ukapeza kampamba kuti sunagwirire ntchito kudya konse kathelete. Mwini wake wapa ndani? Madam. Menemo ndithu ndi mmene zachitira kuno kumsika wa Mbulumbuzi kumene ndithu Trifonia Mpinganjira akucheza. Sitinakumana koyamba kati. Awo ndamene ali ndi details yako so andipatsira. Ziko mnokwambiri. Menemo ndithu ndi mmene zakhalira pano pa msika umene wa Njuli kumene ndithu Trifonia Mpinganjira akuthandiza anthu. Mwina amayi choyamba tikudziweni. Ndine Loda Elia. Ndinu mmodzi mwa amene akuthandizani Trifonia Mpinganjira. Mawu anu ndotani? Mawanga ndiothokoza kopambana apa ndimasokera ndalama kuti ndizipanga genero mato apa ndiyamba genero mato. Mango anda season pano atatu kupeza mango kundika ndi mango so atithera kudula akusowa apa tiyamba no genero mato zinthu zatithekera zikomo kwambiri. Ziko mutathokoza kwambiri. Amene ndi mmodzi mwa amayi amene alandira ndithu thandizo la mpamba kuchoka kwa Trifonia Mpinganjira. Tilinso ndi mtsikana mmodzi amene amuthandiza ndipo yeyu akuchoka akupezeka kuno kunjuli koma amaphunzira ku Sochitekniko. Mwina choyamba dzina liti? Dzina langa ndi Brenda Kisale. Thandizo ndi limeneli mawu ako ndotani? Ine yanga ndi chisangalalo ndikuyamikaso kwambiri chifukwa sindimayembekeza zoterezi kuti zingagwere kwa ine. Pa anthu ambiri pansika pano koma ndikuthokoza maso zanga monga ngati mwina ayina machini mwinaso ndipezanso moyo wa machini pamenepo. Ambuye alemekezeke chifukwa cha thandizo limeneli. Skulu yako kupanga cha? Ndikupanga textile and fashion design. Tathokoza. Amene ndi mmodzi mwa asungwana amene tawapeza kuno ku Njuli, ku msika wa Njuli, boma la Chiradzulu, kumene Trifonia Mpinganjira akupitirira kufikira anthu makamaka amayi ndi thandizo losiyanasiyana makamaka loti liwathandize kupititsa patsogolo business yawo. Ndiye ndithu pompano tikhale tikucheza nawo kuti mwina atiuze kuti atayendera kufika malo amenewa zawapatsa chilimbikitso motani komanso kachitidwe ka anthuwa mwina zawasangalatsa motani. Chabwino, mwafika kunonso ku Njuli kumene mwafikiranso anthu amenewa. Mwina mawu anu atha kukhala otani? Ndine wosangalala kwambiri kuti ndakwanisa kubwera kunoko kuzakumana ndi azimayi amene amatha kupanga ma business ting'ono.
ndinosangalala. I think mwachidule ndingotero. Mtima wanga umasangalala ndikamathandiza munthu. Mukutsindika kwambiri ponena kuti business imene akupangayi aziyikapo mtima. Osati imene kampamba kakhala nako mwina focus ngokhala kungoidya koma aziyikapo mtima. Mutanthauzani? Business ndi chinthu chokuti umayenera kuyikapo mtima wako ngati kuti ndi mwana wakhanda amene ukuyenera kumusamalira daily. Tinene kuti kampamba kamene uli nakoko ndi nthawi zambiri azimayi athu business ikamalowa pansi nthawi zinaso umatha kudziwa kunena kuti kodi ndiseva bwanji kampamba kamene katsalaka akhoza kungogiva chifukwa business jalero sinaende mawa sinaende kenako akayikira kuti I think business ikuvuta then mangopereka mawu amene kungalimbikitsa kuti asamafoke business ikakhala kuti sikuyenda. Pakatipa mwachitaponso ntchito ngati imeneyi koma kwambiri maunika kwambiri kumbali ya achinyamata amene akuchita business. Mwina ndondomeko imene muchitayi mugwiritse ntchito ndalama zingati nanga mwina mukuyembekezera kufikira uchuluka bwanji? Okay, so project ya azimayi ndi ya 20 million kwacha. Komano in March tizapangaso resume ya my youth aja chifukwa tinapanga last year so tizipanga every year. March tisankhaso my youth ena amene amalandira ma 1 million kwacha. Cholinga ndichonena kuti achinyamata ndi azimayi komanso azibambo tafikira azitha midzimo madera osiyana-siyana aliyense azitha kukwanitsa ndithu kupeza kenakake kangachepe pa moyo wa tsiku ndi tsiku kudzera mu business. So I think kwambiri chimene ndikufuna kulimbikitsa achinyamata kukhala ndi chidwi chodziyambira pawokha ochopanga business chifukwa tonsefe sitingakhale pa ntchito makampani ndochepa kuti alembe aliyense. So you've been to Vumbwe Market and now you are here at Njuli Market meeting these women, helping them. Shed more light about this initiative. All right, so this initiative is for 20 million kwacha, specifically for women in rural areas. The ones that or they are doing small businesses like gusa masamba, tomato, cabbage, maybe chickens, kocha chips and all that. So we started with Vumbwe, this is Njuri. Tomorrow I think we are also going somewhere and it feels good, you know, when you're helping someone. I'm just happy, that's it. Now you're emphasizing on the need for these women to be committed to what they are doing. Shed more light on this. Why should that be the case? It's very important to be dedicated or to be focused on what you are doing. Actually, when you have received some money or capital that you haven't sweated for, Suna Kongole and all that, you can lose focus because then you start taking that money using or buying some things that you have been longing for. So those words were just to encourage them to take that money and boost their businesses. That's all. Thank you so much. That's Madam Trifonia Mpinganjira. She has just launched her initiative in which she is giving out about 20 million kwacha to rural women in various parts of the country, and today she's been to Vumbwe Market in Tiolo, and now she is at Njuli Market in Chiradzuru, where she has also met a number of women, including a young girl who is studying or pursuing studies at Sochi Technical, and she has assisted her with some money amounting to 500,000 kwacha to help her boost her business as well as help her in her education. And Madam Mpinganjira has also helped a number of women that she has met, the women who are selling, some are selling mangoes, some are selling green vegetables. So she says that her aim is basically to uplift the lives of rural women, especially those that are committed to do business to sustain their lives. So mene ndithu takhalukambira kuti Trifonia Mpinganjira akuti iwowa cholinga chawo kwambiri akungofuna kuthandiza amayi amene akukhala madera akumidzi kuti awathandize kuwatukula pa business yawo. Mawawu anayamba ndi kwa Vumbwe kumene athandiza amayi ochuluka. Pano tili ku Njuli mboma la Chiradzulu kumenenso athandizanso amayi enanso ochuluka. Kumene kusanakumana ndi msungwana amene akuphunzira ku Sochi Technical ndipo amapanga business koma akakhala pa holiday ndeti amasira amayi ake kuti azimuthandizira. Amuthandiza ameneyo ndithu ndi ndalama zokwana 500,000 kwacha kuti atukule business yake komanso zimuthandize pa maphunziro ake. Mukuyankhula kwawo akuti ntchito imeneyi ndiyopitirira ndipo iwowa akufuna atagwiritsa ntchito 20 million kwacha kuthandiza amayi akumidzi amene akuchita ntchito za malonda zosiyanasiyana.
ine ndikulimbikitseni kuti mukhale pamenepo kuonera Kanema Zodiac pamene tipitirize kupatsirani ma program osiyanasiyana. Dzina langa ndine Kasim Aubi, sinali ndekha, nali ndi Hezekiah Namonde, nali ndi Chaku Nyambo, komanso anzanga ena na Andrew komanso Lakson Chipumphula amene timakupatsirani tsatane wa zimene zikuchitika. Ntchito imene ndiyopitirira ndipo ife ngati Zodiac tikhale ndithu tikupatsirani zomwe Trifonia Mpinganjira akuchita kudzera mu ntchito imeneyi. Mwakoma nonse, khalani pamenepo kuonera Zodiac Television. Like, share, Malawian cameras, right.